Kapangni takute buksong lamsuku jotono tini na update hangangke belai keno sad news sungnai tamni hinmale narok thanai salki je swkang nugi mankha chini Bukhuk Laisha belai keno sorry hamya GB sakhamnogo admit ungjak aboni yagulo bini ama Bukhuk Laisha ni bagui chubachu sanmarok norok nugui mankhana phiaba rang puisa kwrwi Biyal ni bagui botini thwina kwrwi jutino ma thwiga o sungsar naithotok sungsar no yakarwi mathanga rang puisa tongma jathanga ke kaham treatment riwi mankha ke botino naithotok sungsar no yakarwi thangmani nangla khamu abogino ang atumatung wansuk phaikha belai kheno chini kwrwi borok angni jibo belai kheno bigra kwrwi nukhungni borok rok no belai kheno boha kosto nango doctor kaham bo phunukna muchungbo phunugui maya ongo rangni bagui rang himani o jaga ni ya hangkai abono khapangni takute buksong chini Bukhuk Laisha bini je phola matai rok kaham kwrwngkhe nutani.